Amarieta ane nkorokwa Councillor Robert Maubi, igo nde omokaachi o Keroka Rigoma, naende korwa Nyamira County. Ring'ana tobwate namang'ana abere iga, igo nde nabagaka baminto bare abakaachi ba Keroka, naboigo korwa Nyamira County. Amang'ana nabere atato iga tobwate kuhusu eboundary ya Keroka. Keroka nomochie oito. Toebekaine nabaminto korwa Nyaribari, na bono omososo noro omoke iga torigereretie toroche, ochire goetera chimbebe. Chimbebe nchimanyekanete goetera demarcation yakoretwe korwa aria nabakoloni, naende igo chiare goatwa in form of chischeme. Ntomanyete ase Mwamang'ira scheme egete na Bomobea, ntobwati mochando mono. Igo tore magega ya omo omo omogabana oito, naboigo na omo MCA oito, omogabana oito Amos Nyaribo na omosike Honourable Gisesa, ase eng'encho ng'a igo babwatetie enchera ere engiya, eyio naintwe totagete buna abakaachi ba Keroka, buna bachiete ekoti totagete ekoti yamwe. Igo ngwapirigwe gochia ase abaminto baria ba Nyaribari, ntotageti segi, intwe nabanto abamo, tiga ekoti yamwe tomanye ase orobebe rore. Rogosuka gocha seito ntogotwara mochando, lakini enchera eria yokobogoria ebibago, tosegete abana na abamura bachake korwana, gento buna eki ntokogiancha, lakini ntotagete ehaki yaito. Neba buna bono naigwete ekero omogabana o Kisii are gokwanera ng'a Eri nigo ere ecommon land. Yes, nigo ere ecommon land, lakini rimanyekaneti ng'a kera orobe ase ere, eye iga ebelongeti to Nyamira, na another common lands nachirochio chimbe belongeti to Kisii. So, igo ndaganie ntebe ng'a nomorembe totagete. Ase amarieta John Mogere, iga ande omonyakerogo bwa Elders Council Abagusii ase orogongo rwa Masaba North. Na ase obweng'e buna omonto akwanire, Councillor Maubi, inche ekero nare gosaba, intwe na abagaka ba Masaba North, moaso otomanyete ang'e na Keroka, nare gosaba abaminto babeke omorembe, egere amang'ana aya aerwe ase ekoti, tari kina kere ekoti, na eng'encho ya ekoti nere ekoamurisa land commission. Otome abasarai keroka, babeke chipikoni, echiraete ere eboundary erorekane ebe permanent, ebisiigi ebinye koera. Beka omorembe moganye egento eke land commission ebeke kende kende amang'ana ayio aere. Beka omorembe komoranche intwe igo tore behind omo MC oito, osike risesa, na omogabana oito Mwaka Nyaribo. Nimeshukuru sana. Mbuya mono inche erieta nkorokwa Morekayo Kebari, omobiara o Keroka, chimbibe echi bakobuna noo mbiareire, noo nkinerete, bono inche ndoche ng'a nomegano abanto aba bakominyoka korwa ase barure ande onsi pi, bacha korwanera ase oboremo bwaito, na omobea. Omobea noo tonywomete, omobea nabo anywomete seito, tore oboamate obuya, togo togo tosikaine tokoenana ke kera eng'encho. Igo eng'encho omogabana oito akwana, nero togwenerete tobwatie, omorembe obe, amasikani ache, buna konya tosikaine. Mbuya mono.